Даара иӷәӷәоу арҩашьыгатә маҭәашьар идбалан 1985 шықәса рзы ииз Погосиан Самвел Гамлет-иԥа. Уи хаҭала иеимдараан, ихала ицәыригеит ишкәакәаз илыгыз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәара. Анаҩс изыцҵаз аусмҩаԥгатәқәа раан иаанкылаз имхыз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз шьақәдыргылеит аекспертцәа. Ахаҵа даанкылан, уахынла Аҟәа ақалақь аҟны аанкылара мҩаԥыргеит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Изакәанымкәа ахыԥхьаӡара рацәала, аха аҭира хықәкыс иҟаҵамкәа, арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара аахәаразы Самвел Погосиан иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Иаанкылоу иахьырхәышьа азҵаара аӡбара мҩаԥысуеит. Дранда ақыҭан иҟоу Вокзальная амҩаҟны игылоу аҩнаҟны даанкылан 1995 шықәса рзы ииз Ешба Лоран Гари-иԥа. Аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Урҭ иаанкылаз атәылауаҩ хаҭала иеимдараан илыргеит аполиэтилен пакет иҭаз, ишкәакәаз илагаз амаҭәашьар зҭаԥсаз амедицинатә гәыр. Аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала, илгаз хыԥхьаӡара рацәала ахь иаҵанакуа арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акәын. Изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара амазаара азы Лоран Ешба иганахьала Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара гәыԥ ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Алаҳаӡы ақыҭан 1989 шықәса рзы ииз Дарсалиа Роман Резо-иԥа инхарҭа аҭыԥ аҟны Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа илыргеит ахымцабџьар, автомат Калашников 5, 45-тәи акалибр иаҵанакуа, насгьы еиуеиԥшым акалибрқәа змаз аџьаԥҳаны. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны, автомат атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы ибагоит, аџьаԥҳаны акәзар, шәарыцагоуп. Роман Дарсалиа аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Изакәанымкәа ахымцабџьар амазаара афакт азы ихацырку ашьаус ларгара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Тҟәарчал араион Гал хәыҷы ақыҭан имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан аҭыԥан инхо идбалан аџьаԥҳаны. Араионтә милициа ашьаусԥшаара аҟәшеи Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргаз аҩнеимдараан 1991 шықәса рзы ииз Родонаиа Ромео Виачеслав-иԥа идырбалеит 113 цыра аибашьыгатә патронақәа 5, 49-тәи акалибр иаҵанакуа, насгьы аиԥш зеиԥшыз аџьаԥҳаны зҭаз. Изакәанымкәа аџьаԥҳаны аахәареи амазаареи рзы Тҟәарчал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара гәыԥ хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа, 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Иара убасгьы Родонаиа инхарҭа гәаҭараан хықәкыла иуҳәозар, амҿтәы ҿыԥҟара аҟны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит акриптоԥара ҳага аппаратқәа быжьба, урҭ рахьтә хәба ус руан, ари афакт азы административтә материал еизгоуп. Изакәанымкәа иҵәахны иҟаз ахымцабџьар асистема Макаров иатәу атапанча иџьаԥҳаны илыргеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа автомашьына БМВ гәаҭараан. Автотранспорт аԥсҟы икын Аҟәа инхо 1989 шықәса рзы ииз Кәарҷиа Мзар Андро-иԥа. Аекспертцәа ишьақәдыргылеит атәылауаҩ Кәарҷиа имхыз атапанча хымцабџьарны ишыҟаҵаз, аха атехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, ахҭырҟьаразы ишеибаго, илгаз аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Изакәанымкәа ахымцабџьар амазаареи аныҟәгареи афакт азы Мзар Кәарҷиа иганахьала Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ашьаус хацнаркит, иаанкылаз аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп.